Wel, helo na bawb, croeso ato ni, ac wel, mae'n anrhydedd prawn yma, a gweud y gwir i fod yn y digwyddiad arbennig yma. Fel chi'n gweld, mae gen i gwmni. Dwi ar y soffa yn Lledrod, ac fel chi'n ei nabod wrth gwrs, Aled Wyn Davies, yng nghanol cae rwle. Shwmai, Aled? Helo, sy'n mai, ydych chi gyd yn cadw'n iawn na. Diolch yn fawr i ti Geraint am ddod ato ni heddiw i gael lansio'r llyfr yma. Ydw i ddim yn dexture ar werglad dan ti, Echo. Mae'n dda iawn yn Llanbryd Mair, gwastad i rhywun amlwg. Wel ydi, o'n i'n gweld, nes i dynnu llun y defed dod y blaen fi o boes ffarmio acwn yn ffilmio, ac oedd y lliwiau hyfryd ar y coed ac ar y defed ar y cae, so nes i dynnu llun, ac o'n i'n meddwl, so fo'n neud cefndir neis i heddiw yn lle rhyw gyrtens ar rhywbeth tu ôl fi, felly rhywbeth bach gwahanol. Fi'n sori am y cyrtens sydd fan hyn. O, mae'n ddrwg yna, o'n i'n meddwl o fel Geraint. Wel, i bawb sy'n gwrando ty beth ac yn gwylio, y rheswm ni yma yw i lawnsio dy hunan gofiant di o'r gwlân i'r gan. A fi fel bod yn deitl pwrpasol iawn i ti, Aled, achos dwi'n nabod ti ers blynyddoedd, ni dod i'n nabod yn gilydd tipyn gwell dros y blynyddoedd y diwethaf yma. O'n i'n nabod ti wrth olwg blynyddoedd nôl yn cystadlu â'r ffermwyr ifanc, ond fi'n credu bod ni wedi cwrdd y pryd hynny. A o'n i'n cael lot o dy hanes di wedyn wrth recordo ar eich cais gyda Dai Jones. A Dai wastad yn gweud, gwranda di hwn yn bwrw'r top C, gwranda! Chwarae teg. Wel, mae Dai wedi bod yn ddylanwad mawr yna i, ers blynyddoedd maith, wel, ers 2001 falle, nes i ennill 2 gystadleuaeth yn y Steddfod Ffermwyr Ifanc, yn Steddfod y 30au yn Dimbych. Mewn pythefnos wedyn o Dai ar y ffôn eisiau ni recordio cefn gwlad. Ges i sgwrs bendigedig yma fod dweud y gwir, ac oedd wrth i fodd o fi'n mynd mlaen efo'r canu, ac oedd o'n gyrru fi mlaen i gael gwneud rhywbeth tebyg fy hun, oedd o'n annog fi mlaen, ac oedd o'n dweud, cer di am y riban glas, cer di fel tenor rwan, a cer am y riban glas, achos dyna'r anrhydedd fwyaf gyd i fel tenor. A mae hynny wedi bod yn ymennu ers hynny yn dweud, a fi sy'n lwcus iawn o geiriau edo ddo, a mae wedi bod yn dylanwad mawr yna ers hynny, mae'n rhaid dweud. Ac os ti Dai watcher heddiw, cofio natoch chi ag Olwen ac Covid, nes braf gweld chi dwrnod o blaen. Wel, ni sôn fwy lle mae Riban Glas nawr yn y man, ni eisiau sôn am y gyfrol, ond siwt esti ati te, ti'n bod, hunan gofiant, achos ti wedi cyrraedd hanner cant. Ti wedi cyrraedd hanner cant, do? Nes i erioed feddwl fyswn ni'n gwneud ffasiwn beth. Mae Carina yn sgwennu lot adre yma, a ni'n meddwl mae hi fydda'r un cyntaf i ddod â cyfrol allan o'i cherddi, neu rhywbeth ddim fi'n sgwennu llyfr. Ond doth Lefi y lolfa atai, dwi'n credu mae'n Steddfod Caerdydd oedd ei 2 flynedd yn ôl, a sôn yn dweud, o, rhaid ti ddod â hunan gofiant allan. A dys i na, rhaid bendant am syni, achos o'n i'n meddwl bod fi lawer ifanc, yn deg Geraint. Lawer ifanc. Ond ti'n fe y misoedd wedyn, fi sy'n meddwl yn bech mwy am y peth, a ti'n bod yn y cwarter canrif fetha, mae yna lot fawr wedi digwydd rhwng yr amaethyddiaeth a'r gystadlu cnifio, a bob beth, ti'n bod, ymlaen i'r canu. Ac o'n i'n meddwl falle sy'n syniad i roi pethau lawr rwan, cyn bod fi'n anghofio, a mae gennau lot o bobl, lot o gefnogwyr sydd wedi bod yn dod i wylio fi'n cyngerddau, wel, maen nhw'n bobl hun, a mae'n braf iawn bod nhw'n cael gweld David, achos mewn 20 mlynedd, mae'n bosib fod nhw ddim efo ni, felly mae'n braf bod nhw hefyd yn cael gweld yn haith i. Ie, fi'n meddwl, mae eisiau newid yr enw hunan gofiant. Hwna, i'r llyfrau yma, hyd yn hyn, fi'n credu. Ie, hyd yn hyn. Y stori hyd yn hyn. Ond rhaid fi gamol di, Aled, ti wedi bod yn brysur iawn, achos mae yna 26 o benodau. A mae fe'n lyfr swmpus iawn, chwarae teg, mae tipyn o waith wedi mynd. Mae bron i 270 o dudalennau o ysgrifennu yna, a mae yna 130 o luniau yna fo hefyd, ac mae lluniau wedi dod allan yn dda iawn, a gan bod fi'n chydig bach yn iau, falle neu rai eraill sydd wedi bod yn gwneud hunan gofiant o blaen. Mae rhywbeth fe mewn. Mae nhw bron i gyd mewn lliw. So mae hynny'n rhaid neis. Bron i gyd. Ie, na lla. Faint amser gymerodd i ti? Ti wedi dechrau hwn ys tipyn? Wel, nes i gytuno i wneud o'n mis Mai 2019 llynedd, a wedyn nes i ddechrau ar y bach y mis Mehefin. Nes i ryw 2 pennod amser ni, a wedyn o bethau'n dwad yn nawn. O'n i wedi gwneud, nes i benderfynu roi'r rhestr o'r penodau
yn o lew, lawr yn syth o'r dechrau, a roedd nhw'n yn ffôn. A wedyn oedd gwneud gwahanol benod i wahanol dudalen ar yn ffôn, a wedyn os o'n i'n cofio rhywbeth yn reit sydyn, o'n i'n rhoi o lawr yn y ffôn yn syth cyn bod fi'n anghofio. Achos os ddim byd gwaith na mynd i ti yn nos, a bod chi wedi anghofio byth achos mynd i ddoi zona. A wedyn mi ddoth yn ei lawer, a wedyn nes i gynllunio bob penod wedyn yn ei ffordd, a wedyn mi oedd i ffitio, yn rhyfeddol ydi. A fi'n hoff iawn y gwir, mae'r penodau, maen nhw'n yn y drefn digwyddodd pethau i ti, a fi'n hoffi na mewn llyfr hynna'n gofiant, achos ti'n gallu mynd ar y daith wedyn gyda'r awdur fe petai, yn wyt ti? A cychwyn efo hanes y teulu i ddechrau, achos mae hynna'n hanes diddorol i ddechrau, achos yn ochr yn had, yn dod o Benffordd Las, gath yn had i Enyn Aberbiga, un o'r ffermydd sydd dan Llyn Clywedog. A wedyn wrth gwrs gath y llyn i foddi pan goson yr arge, gath y dyffryn i foddi pan goson yr arge yn canol y 60au, a wedyn symud lawr wedyn a prynu pentre mawr, a wedyn mi allan ni fod yn aled Aberbiga fel arall, a ddim aled pentre mawr. Ges ti gyfle i fynd nôl, a chi wedi bod nôl na pan oedd yr dŵr yn isel rhyw flwyddyn, ti'n sôn am hynny, yn dweud? Dwi wedi bod na 2 waith, dwi'n credu mae'r dechrau'r 90au dwi'n credu oedd i ddechrau, dwi wedi bod 1 waith wedyn, ac oedd y dŵr yn isel iawn, o'ch chi'n gweld hyd yn oed yr afon, yr hen afon oedd yn mynd lawr hibio'r tŷ, ac oedd sylfaen y tŷ yn dal i weld, chyfod mae'r waledd i gyd wedi cael ei dymchwel, a wedyn oedd hi'n braf cyn mynd nôl a dad efo ni, a bron i fi mewn i'r twb dipio. Dad yn cofio yn union lle oedd pob peth, a dweud, pan a symud, mae'r twb dipio fan'na, so ni wedi mynd mewn ar ymhen i ganol y slwdge. Ond ti'n sôn am y ffarm y cychwyn fyna dy dad, a ffermio Defyd, wrth gwrs, Defyd Mynydd, a hynna chi wedi wneud dros y blynydde tan ddiweddar gyda ti, ie? Ie, bendant, ie. Defyd Penwyn Cymraeg, dyn ni'n cadw ar y ffarm, ers oedd yn haid yn cadw o'r dechrau, a wedyn mae'r llinach y bryd yn dal i fynd ers hynny. Mae nhw'n ddefed eitha cri, mae nhw'n bethau reit anodd i handlo ar adegau, mae nhw'n gallu bod yn reit drwm, ond mae nhw'n ddefed sy'n dod â wyn da, mae yna wyn cryfion yn dod allan yn nhw, a wedyn dyna pan bod ni'n cadw nhw, a mae nhw'n ddefed sy'n gallu byw ar y mynyddau yma ac ar y gwylodion yn hapus iawn. Falle bydd rhai nawr yn prynu'r llyfr, achos maen nhw wedi dod i'n abod ti fel y tenor enwog wrth gwrs, o falle ddim yn gwybod yr hanes cynnar, achos o ti'n eitha trigionus fel plentyn, yn dod, Aled? Nes ti drio lladd dy chwaer? Wel, dwi'n yn siŵr os o'n i'n trio ei lladdu, gath i'n nudge bach digon anffodus rhywbeth allan o ffenest loft a landio ar ei phen ôl yn y potyn blodau lawr yn y gwaelod. Bechod o hynny, Drian. A mae dal i ddioddau syni, Drian, mae rhaid cydiras. Ond difyr yw sôn am tyfu fyny, wrth gwrs, a neud fel pob plant yn dweud. Falle wneud fwy na mae plant heddi yn neud, oherwydd oedd ddim ffôn symudol a dy bendi mewn cyfrifiadur a ti fel o'n i pan yn tyfu lan o rhaid gwneud y hwyl dy hunan tu allan yn oedd. Oedd, a ni'n bendant oedd, ac oedden ni wrth y modd yn mynd allan, oedd Anwen yn chwaer allan drwy'r amser. A oedden ni'n gwylio teledu fel pawb arall, ond oedd ddim yr un gemau, oedd y ffôns a'r gemau, mae ddim yn rhywbeth cyfarwydd iawn ar y pryd amser ni. Ac o'n i wrth yn bod yn mynd allan. Dwi wedi bod yn poeni, a dwi'n sôn am crybwyll chydig bach am hynna, yn y llyfr y beiti'r busnes y ffôns ar Facebook, ar gemau yma braidd yn dechos. Dych chi'n mynd i wario pŵl wan, dwi'n sôn falle nes mlaen y beiti'r chwarae pŵl, ond mae pawb ei pennen i ffôns, does neb yn gwylio'r gem chi. Mae'r rhyfedd yn dweud, wel, a wedyn os dawn nhw'n chwarae, maen nhw wrth i'w chwarae, a mae lle yn tecsio i gilydd pan maen nhw'n chwarae, ambell i dîm dyn ni'n chwarae yn erbyn, a dwi'n gweld hynny'n od yn dweud. Os da chi rhywun eistedd lawr a mwynhau a siarad a gwylio'r gêm, yn dweud, oedd y nyddiadau yn y dyddiau cynnar, o'n i'n mynd i chwarae snwcer yn Llanbryn Mair yn 2 fwrdd oedd yna. Ac yna hen gymeriadau yna'n dweud, wel, oedd i werth mi na, jyst i wrando ar y storiau, oedd nhw werth i weld, oedd nhw werth gwrando yn nhw. Wedi newid hwnna'n anffodus. Ond dda bod y dechnoleg gyda ni heddi ty beth i lawnsio'r llyfr, cofia? Ydy, wrth gwrs. Ydy, a falle, ac o'r herwydd, falle fydd na fwy yn weld o. Ar lein, fydd yn neuad bentra fwy o tebyg. Felly mae hynny'n neis, fydd y bobl o bell yn gallu weld ar rhywbeth. Mi'n an wedi, wrth gwrs, mae lot fawr o bobl eraill yn dynabod ti. Mae'r lwyfan y Cneifo, wel yn canu'r dyddiau yma, wrth gwrs, ranthen
bob blwyddyn ar waith y sioe Llanelwedd. Ond wrth gwrs, mae yna hanes difyr. O'n i'n gwybod bod ti wedi bod wrthi'n cnifo, ond o'n i'n sylweddoli bod ti wedi gwneud cymaint o gnifo. A dylanwad lot o bobl ar o ti wedi dysgu di dweud yn os. Oedd. Y cyntaf nath ysgu fi gnifio, syrhau o'r gogledd, so rwy'n cofio Twm Jim o'r Bala. Mae'n chi gymeriad o hwnnw, oedd o siwrod yn ei 70au amser ni. Oedd o'n uffach y gymeriad yn dech yma, ond ar ôl 2 ddiwrnod o ddysgu cnifio fo, oedden ni'n gallu gwneud rhyw 2-4 dafad ar ôl ei gilydd yn hawdd reit, ynddi. A gen efo rhyw ffordd naturiol, hapus, hwylus, chi bod, o ddysgu chi cnifio. A mi ddoth hwnnw'n rhan mawr o mywyd i wedyn y cnifio, am blynydde maith. O'n i wrth y modd yn mynd rownd y sioia wedyn ar ôl bod rownd y ffermydd. Cael lot o hwyl ar y ffermydd hefyd yn dechrau. A mae yna ambell i stori am mynd i gnifio ar y ffermydd yn y llyfr. A wedyn wrth gwrs y cystadlu, a ddoth yn rhan mawr ohono yn ganol y 90au. Enwedig y flwyddyn 98, fan eith popeth glicio un wythnos sylweddol yn y sioe frenhinol. Beth fi'n gwybod yn ei ofyn hyn, ennill y riban glas neu ennill yn y sied gnifo? Mae'r ddau fyny na fe gilydd. Mae parch y ffarmwr yn rhywbeth sydd ddim yn hawdd iawn i chael, a dwi'n cofio y diwrnod ar ôl ennill yn y Steddfod yn y sioe. Pawb yn dod atoch chi yn llongyfach yn fawr ac o'n i wrth y modd hynny, yn dech chybod. Ond mae'n anodd iawn, dwi'n o'r ddau yr un par ydi gwir. A fene, gadw ni nhw fyny. Cadw ni'n sgil wastad. Mae lot o feibion ffermydd, wrth gwrs, yn dysgu cnifo gan ei tad, ond oedd y dad yn llaw chwith, yn dod? Llaw chwith, a hen stael gen fo, oedd o'n dechrau, oedd gen fo fainc fech rhyw 6 modfedd eichter, a wedyn, o bobl yn dal defed i'r cnifios blynydde ni, wrth gwrs, amser ni, a wedyn, oedd o'n cnifio un ochr gyntaf, troi'r ddafad rownd, a wedyn neud yr ochr arall wedyn, ac oedd o'n uffach o cnifio, da o'r adeg iddo, ac fi es i am blynyddoedd cyn o'n i'n gallu cnifio mwy na fo mewn diwrnod. Ond oedd o'n dda iawn am wylio fi fyd, achos os o'n i'n gwneud rhywbeth yn anghywir, oedd o'n siŵr o ddeud. Oedd o'n reit gwirniadol o'na, rioed yn dawa bach. Oedd o'n gallu mawr ond a mae'n gwybod sydd rhywbeth yn iawn a rhywbeth sydd ddim. Fi siŵr. Ac wrth gwrs ges ti gyfle i fynd tipyn ar ei lle wedyn gyda'r cnifo, fyd yn dod? Do, trafeilio lot dros Lloegr, fyny'r Alban ac i Iwerddon yn cystadlu'r cnifio yma. Ond fi ys i ddim un ddafad wedi cnifio erioed dros y dŵr. A mi gewch chi weld hynny pan ddewch chi i'r penod ar y môr deithiau. Ges i cnifio un ddafad yn ynysoedd y Falklands. Wel, i bell i fynd, gweithio ges ti dy dalu'n dda. Ges i dipyn o job gael perswad ar y boi i wneud, achos oedd o'n mynd mlaen am yr health and safety yma, ac o'na rhyw 100 o bobl o'r fordeth yn gwylio, ac oedd o'n meddwl bod unrhyw un eisiau go, oedd o'n di deall bod fi'n gallu wneud, ond mi ges i perswad arno fo'n diwedd, ac oedd o'n dipyn o brofiad cael wneud. A'r rheswm bod ti'n cael cyfle i mynd ar y mordeithau, wrth gwrs, y canu sydd wedi dod â hwnnw i ti. Felly, ti'n bod yn y cyfnod cnifo yma, o ti'n canu tipyn amser ni, wy'n bod ti'n cystadlu ar ffermwyr ifanc, ydwt? Oedd o'n, ar adeg y mordeithiau? Nag amser y cnifio, ti'n bod? Oedd o'n, oedd ni'n cystadlu ar ffermwyr ifanc, wrth gwrs, ynddo, ac o'n i'n mynd ambell i steddfod fech lleol, ond o'n i ddim wedi mynd i'r genedlaethol tan oedd hi'n 90au hwyr, mae'n siŵr. A sy'n ni'n dweud, mi gymodd hwnnw drosodd fel o'n i jyst wedi ennill yn y sioe frenhinol, a pan oedd y pethau'n dechrau tawelu ar y cnifio, mi gymerodd y canu drosodd wedyn. A finne wedyn fel canwr gwerin i ddechrau. Lot o hwyl ar wneud hynny, ac rhywun arall sydd wedi bod yn dylanwad mawr yna ydy Eirian Owen. Es i ati hi pan o'n i tua 19. Ond i wedi cael gwersi bendigedig am bobl eraill hefyd gofiwch Geraint cyn hynny, a diolchgar dros ben i pawb wrth fi ar ben ffordd. Ond pan nes i at Eirian, oedd o ryw stepen bach arall, ac oedd y llais yn datblygu, ac oedd o ddim cweit yn ddigon da i ganu'r 19 yma, achos dim ond rhyw 19 o'n 20. Felly wnaethon ni benderfynu mynd lawr y rŵt o ganu gwerin, a cael dipyn bach o lwyddiant ar hynny, a cael lot o hwyl. Yn wedi y stori pan nes i gystadlu yn Llangollen. O pawb yn cyflwyno i cynnion i hunain, a bobl o dros y dŵr i gyd, ac gyda i ddim syniad o'n i, mae jyst mynd yna canu a mynd o'na wedi. So ges i dipyn bach o fraw am amser ni, dwi'n cofio meddwl beth o'n i'n mynd i ddeud. A
Dwi'n credu falle bod dylanwad y ffermwyr ifanc wedi bod yn help fyny a rhyw siarad cyhoeddus ar rhywbeth fel yna, just dweud beth sy'n ar eich meddwl, chi'n chybod. A mi weithiodd yn iawn, do. A wedyn nes i mlaen i ganu mwy fel tenor clasurol. Ie. Achos ti'n gweud ar ddechrau'r llyfr bod ti'n fachan cystadleuol iawn, felly bod ti'n colli falle'r bod yn cystadleuol yn y cneifo, felly na pam oedd y canu wedi cydio a ti'n dechrau cael bach o flas o ennill wedyn, yn nhw? Oedd o'n siwr o fod, oedd. A chybod, mae'n bwysig bod chi'n dysgu colli hefyd, a mi ddysgu si hynny reit sydyn ar y cneifio, achos yn y dechrau, chi'n mynd cael gormod o hwyl yn y sioio mawr yma, wedyn rhaid chi weithio'n gletach i fynd drwyodd i'r rawn gynderfynol, a wedyn y ffeinal, a wedyn o rai gweithio'n galed. Mae rwy'n wedi atgoffa fi, allai bod ti wedi dysgu colli trwy wylio Lerpwl. Ie, wir. Ie, wel, dyna fo. Falle bod i, ond pwy bynnag ddedal yn ni, mae nhw'n dechrau dysgu colli wan falle fyd. Wyt ti'n gwybod ole mae hwnna wedi dod? Dwi'n gynnau syniad o lew. Mae'n rhaid yn iawn ar hyn o bryd, ond i bai am chwbl 2 wythnos yn ôl, bod yna pethau ddim gweith yn iawn i'n diwrnod. Ydy diod. Reit. Cyn dawn ni mlaen i'r ennill yr Iban Glas, wrth gwrs, fi oedd tipyn o ganu da ti wedyn yn dod, bod traed am bwrdd. Wel, o'n i'n clywed am traed am bwrdd, ond o'n i'n gwybod llawer am traed am bwrdd. Mae rhaid i ddweud am yna luniau bach gwych yn chi yma. A fi o'ch chi'n teithio dipyn. Pwy oedd traed am bwrdd? Do, mi ddechreuodd traed am bwrdd, dwi'n credu mae'n dechrau 90au, oedd hynny, so oedd o'r un 90 ar cneifio. Bod fi'n cystadlu, a ges i lot o hwyl amser ni efo traed am bwrdd. Mi ddath o'n boblogaidd iawn, oedden ni'n canu lot o gynnion doniol, lot fawr o sport, pethau ysgam na doniol, ac oedden ni'n mynd i bob man, oedd merched y wawr yn un o'r llefydd oedd yn hoff iawn o'n cael ni, rhyw noson fech agored merched y wawr, fi o'n i dros Gogledd Cymru gyd ar ganolbarth, a lot fawr o sport, ambell i gwyl gawl a rhyw bethau, ac oedden ni'n cael croeso mawr yn bob man oedden ni'n mynd. Fi o'n i ar S4C, ar noson lawen, sawl tro hefyd. Ac jyst cyn i ni orffen, fi o'n i ar daith drama i Wlad y Basg, ac o honno yn brofiad a hanner. Gaethon ni lot fawr o hwyl. Efe traed am bwrdd sydd yn gyfrifol am wyli'r pysgodyn? Yna'n ffodus, ie. Ti Geraint yn cofio, mae'n siŵr. Ydw. Wyt. Dwi'n credu bod fi'n cyfeirio at y ti Geraint yn y llyfr am Willy, achos fi ag Owain fychan, oedden ni'n dal yn y ffermwyr ifanc, wnaethon ni benderfynu wneud i wedyn fel deuawd doniol yn y Steddfod Ffermwyr Ifanc yn y Drenewydd yn 99. A titha Willy, titha Geraint yn trio dweud wrth pawb esbonio ar y radio bod ni'n canu am y Willy, so fe oedd yn digwydd efo'r pysgod air. Ie, wel, oedd hi'n anodd achos mae'r radio i roi'r pictiwr cywir i'r gwrandawyr adre, achos oedd rwy'n lle gweld chi ar y teledu, ond dim ar y radio, felly. Mae bobl yn dal i siarad am Willy, sti. Gredau, a disach chi di ail... Mae rhywun yn atho yn sioe frenhinol wedi meddwy'n aml iawn daw cana Willy i'r pysgodyn air. Ond chi wedi ail atgyfodi ddi'n dod? Do, nes i ag Ale Griffiths wneud i llynedd mewn cyngor bach yn Machynlleth, fel oedd y plant wrth i bod, achos oedd nhw rioed wedi clywed i'n dweud, a Aria, ferch ni ar ei bach, oedd nhw wrth i bod, Gwrs rwy'n benderfynest i wedyn, wrth gwrs, gan bod y canu yn mynd yn dda dy ti, oedd eisiau cael fwy o fforddiant wedyn, a mae'r tipyn o hanes a mae'r fforddiant ti wedi cael yn oes, mae hwnna'n ddiddorol iawn, mae rhaid i fi weid, ti'n gwybod, achos falle bod bobl yn meddwl, i ni'n Gymru yn meddwl bod ni gyd yn gallu canu rhywfaint, ynddi ni, ti'n gwybod yma, ond pan wyt ti'n dod i ryw lefel arbennig, mae eisiau gofalu ar ôl y llais hefyd yn oes, a mae eisiau'r fforddiant, oes? Oes, mae'n di. Mae pawb yn gallu canu mewn rhyw ffordd yn oes, ond mae'n rhaid edrych ar ei olo rhaid, a'r ffordd a lleisio yn gywir. A diolch yn dod dros nos, mae'n cymryd blynyddoedd Geraint yn dweud, a mae'n lot fawr amser a trafeilio, di bod i fynd at gwahanol bobl i hyfforddi. Ac eirian sydd wedi rhoi fi ar ben ffordd yn dweud, at fi sy'n mynd ati hi, am 15 blynedd siwr o fod sy'n ei dweud yn dweud, ar ôl canu gwerin yn dysgu lleisio well a dysgu ffordd i ganu mewn ieithoedd gwahanol hefyd yn enwedig Eidaleg. Canu lot yn Eidaleg. Ac oedd hi'n dda iawn am dysgu ni fel yna, yn dweud. A wedyn ges i chydig o bobl wedyn i helpu fyd fi at Colin Jones yn yr hos. Na chi gymeriad y hanner, mae'r cradur di marw fan hyn, ond oedd o'n dipyn o gymeriad. Ac fi efo fo,
A fi ys i hefyd efo dyn yr enw John Price Jones, oedd yn byw fyny rhwng Manceinion a Leeds. O rhywun wedi deithio fe daw, sy'n syniad i fi fi'n ateb oedd o'n gael clywed fi'n canu, achos oedd o'n arwen cyddorfa chyfo Geraint, a wedyn oedd yna gyfle wedyn, falle sy'n ni'n gallu mynd i wneud rhai o'r cyngerddau hefyd. A oedd o'n cadw chydig o ddefed, o gyda fe rhyw dyddyn a rhyw 5 o ddefed, a ges i na, a ges i gynnu, pan dos i'r tro wedyn, dedodd o gynnu gwers am ddim, so ni'n cynifio i 5 dafod o. So 10 munud o gynifio, ag awr a hanner o gannu. O, ti gath y fargen o'r efo ni, de? Fargen dda, dyna ni, do. Len o te yn y canol hyn i gyd, nawr, pryd oedd Carina, pryd gwrddys ti a Carina, fi'n gwybod le gwrddwch chi, ond pan y gwe gormod i bobl darllen y llyfr, de fe, ond... Ar un diwrnod oedd Willi i amlwg oedd hi. Ie fe, wedi gwneud argraff dim yn amlwg. So oedd Willi a Carina dod i golwg yn un. Yr un diwrnod. Hwna'n swnio'n bach yn amhais, Geraint. Ydy, wedi esbonio gloi. Byddai chi ddarllen y llyfr i ddeall hwnna. Ie, bydd rhaid, bydd. Ie, achos oedd y fain o'ch chi wedi mewn steddfod i gychwyn, ydw? Steddfod Ffemer Ifanc Cymru oedd hi, yn y newydd. Ie, Carina, wrth gwrs, yn neud y dda iawn wrth fforddoni, ac hi'n illodd y gader yn y steddfod yna, a fi oedd yn canu can y gadeirio. Felly dyna lle ddechreuodd pob beth. Wel ia, ware teg, ti'n bod i ti, des ti geredigion i gael graig, ti'n gwybod, hwnna'n bwysig iawn. Wel do, ni wedi edrych yn bob man, yna ddim byd lot i gael o'r ardal yma, chi weld, a wedyn ar ei fi lawr, ysgaf yna, tynnwch hwnna allan, tynnwch. Fi pawb. Fel na cliciodd bethau ar y diwrnod, a ni wedi cael taith bendigedig ers dros 20 mlynedd rwan, a ni wedi cael lot o sport yn y gwmni. O'r efi werthu'n, o'n i'n werthu'n, pan o ti sôn am mynd lawr i giliau eiro, at darpar darag nyfraith ar fam amser ni, a i gnifo, yna fe. A yn cael un ar chwysad fwyaf, ni ysdi'n gnifo rôd achos o ti sy'n ei argraff. O, ni sy'n ei fach argraff oedd, a dyna'r fwyaf gnifus i rioed mewn diwrnod hefyd. Ie, dyna'n record i. Nes i gnifio 380 o ddefed hwnna ni, ac o'n i ar ben fy hun hefyd. Ac o'n i 300, sy'n o fath 200 anner i 300. Ond fel mae'r cardis, mae dyn nhw'n methu cyfri'n iawn, o'n i bab yn cyfri pres, chi weld. Ie, wel, fes ti allan yn caru nos ni, dwi'n siŵr, fes straight i gwely rei. Na, gwely cynnar ydi. O, mae rhaid ni sôn, wrth gwrs, am y rhiban glas, wrth gwrs, oedd gystadlu yn mynd yn fwy a fwy. A reis ti sawl cynnig arni, do? Do, nes i gystadlu gyntaf fel tenor yn y genedlaethol yn 2002. A ges i hwyl iawn yn ni, ond ges i ddim llwyfan. A wedyn nes i ddim cystadlu yn 2003, achos oeddwn ni'n ganol y sioe an efo Cwmni Theatr Maldwyn. A gyda ni lot o sport yn neud hwnnw. A wedyn yn 2004, nes i gystadlu wedyn fel tenor eto, ac ennill y tenor 2 gwaith yn olynol, 2004, 5 a 6, cyn gael yr Rhiban Glas yn 2006. A mae yna dipyn o stori y biti 2004, achos wythnos yn gyntaf i brodi. A wedyn o'n i'n siŵr iawn, be o'n i'n mynd i wneud, a o'n i'n mynd i fynd i Steddfod, o'n i'n mynd i fynd mis Mel, so wnaethon ni ddal y mis Mel yn ôl, a mi es i gystadlu, a ges i sioc aruthrol o gael cyntaf hwnna ni, a mynd ymlaen i gystadlu am y tro cyntaf yr Rhiban Glas. Oedd am brofiad da iawn yn dech yma, ac yn step da erbyn 2 flynedd off wedyn. Ie, a wedyn ennill yr brif wobr wedyn yn y byd canu. Mae hwnna'n dipyn o beth yn dweud, mae hwnna'n agor drysau wedyn, fel ti'n sôn wedyn. Mae'n mawr yng Nghymru wedi ennill ond oes, chybod, a chybod, mae'n ambell un yn ennill, a dyna beth yw uchelgais nhw, dyna fo yn de, chybod. Oedd o'n uchelgais mawr i fi yn de, chybod, o'n i'n gobeithio wir sy'n ni'n gallu neud ar y ddiwrnod. Ond ar ôl gweithio'n galed, mi ddoth yn y diwedd. Ond o'n i'n teimlo bod rhaid fi wneud bach mwy, mi ddoth na lot o gyngerddau wedyn. Eith hi'n ofnadwy o brysur yn y 2 flynedd ar ei ola. Wel, mae'n dal i fod yn brysur, ynddo? Dwi wedi bod yn lwcus iawn ers hynny. Hyd yn oed heddiw, maen nhw'n dal i'ch cyflwyno chi ar lwyfan fel enillydd yr Rhiban Glas. A mae hwnna'n brofiad rhaid neis ydy, mae'n braf clywed yn ei bob tro. Mae'r teitl na da ti am byth a lefach, fain a ffeini. O, wedyn ti sôn yn y llyfr hefyd yn rhywle am gwrdd rhywun oedd yn y byd canu, ac ond wysi ti fynd i nôl i studio, neu fynd i studio canu mellach, yn oedd hwnna'n dipyn o benderfyniad. Oedd e'n anodd i ti? Oedd, mi oedd o. Yr un flwyddyn nes i ennill yr Rhiban Glas mis yn gynt,
ges i ennill yr Iban Glas yn Gwyl Fawr Aberteifi. Ac roedd hwnnw yn ffach o brofiad. A'r beirniad ar y diwrnod oedd Raylan Davies, boi sy'n byw yn Surrey tu allan o Llundain. Ac oedd wedi rhoi lot o sylwadau ar beirniadau, a wedi siarad o'r llwyfan ac yn deud am ryw chydig o bethau dylwn ni falle meddwl am os o'n i eisiau gynhyrchu llais yn well. Felly nes i ato fo, nes i gysylltu efo wythnos wedyn, i oles fysa fo fodlon clywed fi'n canu yn dech, a fi esi efo fo unwaith cyn yr Iban Glas yn y mis wedyn, a ges i lot fawr o tips da gyda fo. Oedd o'n camol fi braidd yn ormod o'n i'n dechrau deimlo, achos oedd o'n dechrau deud rhywbethau mawr amdana i a dylwn nhw i ni ganu'n llawn amser. Oedd y cogs yn troi ac o'n i'n meddwl, be dwi'n mynd i wneud yn dech, mae gennau ffarm adre, dwi'n gweithio efo dad adre yn dech, wel, os ydych chi'n mynd i goleg, fydda chi fynd am amser hir, ac os oes rhyw siap yna chi, fydda chi gadw ymlaen wedyn yn does, a wedyn be o'ch chi'n mynd i wneud efo'r canu, a fi oedd o'n dipyn o benderfyniad, ond dwi'n credu bod wedi wneud y beth iawn. Dwi'n credu bod ti, Aled, dwi'n credu bod ti. Ti'n hapus iawn ar y tir hefyd, dwi'n gwybod bod ti wrth dy fodd yn ffermio. A wedyn, wrth gwrs, cyfleon dir un dod ar ôl ennill yr Iban Glas, a fi o'ch chi, wel, y teithio, mae'n rhaid i sôn tyma bach am y teithio, mae'n lot o storis, fi wedi gweld lot o bethau, ond fel o'n i'n gweud, o'n i ddim yn sylweddoli bod ti wedi gwneud gymaint ar y llongau, gys ti sawl taith ar y llongau, mae'n un dipyn o brofiadau. 6 na 7 o fordeithiau, do y cynta i'r dwyrain pell, hedfan allan i Bangkok yn Thailand a lawr i Singapore, a wedyn fyny ochr Thailand a drosodd i India, ac roedd hyn rhyw fis ar ôl y tsunami mawr na. Chi'n gofio'r tsunami mawr na, fi oedd ar di San Steffan. Ie. 2005, ac gethau ganslo i ddechrau, achos oedden ni fod i fynd wythnos ar ôl y tsunami ma, wedyn gyda ni'n arall, wedyn rhyw fis yn hwyrach, ond oedden ni'n ymweld â llefydd, oedd hyn wedi digwydd ac oedd o'n angoriad llygad yn wir i weld, oedd y tentiau bach glas ma, wedi cael ei codi, achos oedd o'n wedi colli cartrefi i gyd, oedd o'n dipyn o brofiad i weld y lle, oedd reit emosiynol weithiau. Efyd, mae'r tro cyntaf ti gael dechrau teithio'r byd yn y cyfnod fa? Wel, y trip cyntaf nes i yn canu oedd efo Traed y Môr i Gwlad y Bosg. A wedyn yn haith cyntaf fel un awdydd oedd i Los Angeles. Rhiannon sy'n chwaer i Tom a Trevor Gwanas, Dogellau, yn byw yn Long Beach, California, a oedd hi o hyd yn trio cael rhywun o Gymru draw bob blwyddyn i ganu yn y cyngerdd Gwyddewi. A dyma, dwi'n cofio Trevor, y brawd yn ffonio fe i holi, so ni awy'n mynd i ganu yn Los Angeles. A honnodd y daith gyntaf yn 2003. A dipyn o brofiad. Al Carina gael dod ati ar y mordeithiau. Gareth y Goedol Winnie fel dyn ni'n galw fo, efo fi ar y daith gyntaf na. O, gyda ni sbort. A mae'n ambell i stori am hynny yn y llyfrwyd. Os, newn ni'n weid y stori, na gyd wedi i, mae werth chi ddarllen hanes ysfos coch. Bydd rhaid nhw gael y llyfr. Na, dyn ni'n dweud i mwy am hynny. Na. A wedi, wrth gwrs... Ges i fi nôl a fordaeth o gwbl ar ôl y dymna ni. Na, fi syni, y gwir. Wedyn, wrth gwrs, oedd y tri tenor, ti'n rhan o'r tri tenor bellach, oedd y tri tenor wedi dechrau wedyn, wel, gweithio ni siwt gys ti gyfle i fod yn un o'r... Wel ie, ganol 2014 oedd hi. O'n i wrthi'n hel defed yn Nant Garfan, a dyma'r ffôn yn mynd Rhys Mirian ar y ffôn yn holi, os fydden ni yn fodlon ymuno fo a Galed Hall fel tri tenor Cymru. Wel, ges i sioc rhyfedda. O'n i'n dechrau meddwl, mae eisiau fi fynd i gerdded yn wlad, achos oedd ar y teithiau cerdded neu bod man amser ni. Ond oedd Alun Jenkins wedi tynnu allan, ac oedden nhw'n edrych am drydydd tenor, oedden nhw'n awyddus i gadw ymlaen. A wedyn, nes i gadw nhw i feddwl am chydig bach, a fi'n meddwl be'n mynd i wneud, achos oedd yn mynd i fod yn fwy o waith i mi. A chyba mi allai fyna gyngerddau yn dod, yn ganol wyna po beth, ac os fyddwn ni'n tynnu allan, mi fyddai'r dau arall yn colli allan yfyd ar cyfeilydd. Felly, oedd yn dipyn bach o commitment yn dod, a meddwl be'n mynd i wneud. Ond ar ôl meddwl yn bach, o'n i'n meddwl, wel, snaf sy'n ni'n mynd, a gweld rhywun arall efo nhw, fyddwn ni jyst yn meddwl,
o be fydda fo fel yn dech yma, os ni wedi colli'r cyfle. Dwi'n falch o fi wedi wneud, a dyn ni wedi cael profiadau diri yn y 5 mlynedd diwetha, do fendigedig. Ydy, mae'r hanes lot ohonyn nhw yn y llyfr wrth gwrs. A i chi'ch tri yn eitha tebyg mewn ffordd, i chi'n tri eitha drigionus mewn chwanol ffyrdd, a oherwydd bod chi'n dod o chwanol ardaloedd yng Nghymru fyd. Berig bywyd? Berig bywyd, ydy. Oes, mae'n ambell i stori amdan be ddigwyddodd. A'r stori am y scooters yn Milwaukee, pan eithon ni'n sownd ar y dual carriage fe ar y scooters bach electric yma. Mae yna lun o'n chi ar y scooters. Fi ddim yn gwybod pwy chi feddwl i chi, boes, ond chi fyna ar y scooters. Smart mawr, smart mawr. Gan bod ni ar y tudalen y lluniau, mae yna lun da o'n ti fan hyn gyda Sian Coffi fyd. Beth oedd y digwyddiad na ni? Ie, o fi a Rhys a Sian ydi hwnna, ie. Do 2 de a choffi ydi hwnna. Oedd Aled yn brysur iawn, wel, oedd wedi prysuro efo'r cyngerddau, ac oedd o ddim yn gallu dod nôl i wneud ambell i gynges, a wnaethon ni benderfynu, wel, ddaw Sian, neu rhywun arall ato ni, a wnaethon ni holi Sian, ac o Sian wrth i bodd. So wedyn gaethon ni'r enw, wel, Carina o'r deg feddyliodd am yr enw, 2 de a choffi, 2 teas and a coffee. A gaethon ni ambell i gyngerdd efo Sian a fyd, wel, a hwnnw'n sport. Oedden ni'n canu Hywel y Blodwen, a oedd hi'n cael 2 Hywel, un bob ochr iddi. Ac yn gweithio'n galed i tregau gafel ar Blodwen yn y canol. A do, weithio, dyn ni dda iawn hefyd. Do. Wel, ie, fi hwyl wyt ti, mae profiadau diri yma, gwed y gwir, a allan ni, wel, mae bobl wir yn mynd i fwynhau darllen y llyfr yma, ac wrth gwrs, wedyn ti sôn am Aria ac Aron sydd yn bwysig iawn bellach yn y teulu gyda chi. Wyt ti, mae yna lun di yn, wel, fi'n siŵr fe'n doi ti fan hyn, yn y dici bo coch. Achos ti'n gweud bod pawb yn gweud bod ti'n fabi hyfryd, wel, na i cytuno dyn nhw. Ond mae Aron a Aria debyg iawn i ti yn blentyn, yn dyn? Maen nhw yn debyg, yn wedig Aron, beth mae'n rhaid ydy, mae Aron yn debyg iawn. A mae lawer wedi dweud yna'n barod wrth edrych yn y llyfr, a meddwl mae Aron oedd o. Wel, o'n i meddwl mae Aron oedd e. Mor debyg yn y darnau ôl. Felly, ydy. Ond mae'n ambell i stori am pryd oedd nhw i'r byd hefyd a ti, Geraint, yn gwybod am y stori pan oedd Aron i'r byd. Ar ys job hefyd. Ond gan oedd allan... Storm a fachgen ers hynny. Di am di slofi lawr dim. Oedden nhw, wel fi'n gwybod, fi wedi gweld Aria ar y llwyfan yn canu gyda ti, ty beth yn barod, a fi wedi chlywed yn canu, ond mae'n dipyn o Bofformraig, fach ydy fi. Di, mae'n licio bod y llwyfan, ydy. A sa chi'n gweld i fan i, mae'n neud rhyw fideos o busnes TikTok ma di wan, ydy, ar yr iPad ma, wel, sa chi'n gweld y pethau sy'n dod drwyodd ar y ffôn i. Mae'n anhygoel ar y teg, dwi'n gwybod phan mae'n deall y technoleg, ond mae'n werth i weld, ydy, mae'n mwynhau bywyd yn dda iawn. Fydd hi'n ddeg gwan, wythnos nesaf yma. Aron oeddi yn canu neu defyd yw i beth? Wedi dechrau, ydy. Mae o'n licio bod allan hefyd ar y ffarm. Mae wedi cael quadbike fech hefyd gan Sean Corn llynedd, a mae wrth i fodd ar hwnnw. A mae'n braf weld o allan hefyd, achos mae'n mwynhau awyr iach allan. Ond mae wedi cystadlu yn ambell i steddfod hefyd, a mae popeth wedi mynd y dda iawn efo fo hefyd. Wedi cael ambell i gyntaf, a di wneud y dda iawn. Felly maen nhw'n cael yr ochr gystadleuol oddi wrtho ti eto fan hyn, o ti'n gweud bod ti'n gystadleuol. Wel, bach yn gallu bod ei gystadleuol hefyd. Ydy, mae hi'n licio, ond fel sgwennu barddoniaeth a bethau, mae hi'n gallu mynd tu ôl ffug enw, ydy. Sy'n chydig bach yn wahanol. Chi'n gwybod dangos eich hun yn dydych pan yn canu neu'n performio. Na i ddim gofyn pwy sy'n fwyaf gwpanau yn y gadeiriau yn ti chi de, well i fi do, e? Mae yna lot o gadeiriau yma, lle ddeithoch chi. Mae yna rhyw 10 na ddwsyn mae i gyd. Oes, ar y deg, mae wedi gwneud dda iawn. Wel, fyna, ti'n bod, diddordebau, o'n i'n gwybod bod ti'n chwarae pŵl, mae rhaid i fi gyfadde. O ti'n dal o chwarae pŵl? Pŵl ydi bod ddylanwad mawr yna i, ers o'n i'n 19 oed. Chwarae snwcer oedd ei cynt, yn modd o chwarae snwcer yn y neuad bentre fan un. A wedyn, dwi'n cofio Norton Penbont, ffarmwr o'r bentre yma, yn holi pan o'n i'n 19, ond ei olli wedi dod i chwarae ni wan i'r tîm y Wednesday gan bod fi'n 19. A dwi wedi chwarae bob blwyddyn nes dwi'n 19 oed. So dwi wedi bod yn chwarae esblynyddau maith ac yn cael lot o smart, lot o hwyl. Wel na, fi'n gwybod le ti gael amser i wneud bob beth a fi'n gwybod bod ti'n fysi... Mae'n rhywbeth hollol wannol, da chi'n gallu switcho ffwr yn os iau.
A dwi'n colli'r pŵl enni, fwy na dim byd, achos mae'n neis gael noson allan efo ffrindiau gan am bach o sport. Ond mae'n bwysig gael noson fach fel na weithiau. Be ti wedi fwynhau fwyaf yn o'r rhoi llyfr at ei gilydd? Cofio storiau lot yna fo. Nes i fwynhau sgwennu o lot fwy na ni'n meddwl. I rhywun sy'n meddwl mi'n mlaen, wyt ti Geraint yn gwybod, mae'n cymryd lot o waith i ysgrifennu o, a lot o amser. Ond ar ôl i weld o fel un mewn llyfr, ti'n bod, mae'n brofad, reit emosiynol ar y teg, a popeth o'n un. Di popeth ddim yn macofed, dwi'n mynd i pob peth, falle. A hwnnw yn yr ail un, John, yn dweud? Wel, ie. A mae Cynnig dweud, pan wneud un arall ar hast, mynd i wrthyn o brysur yn helpu golygu hwn. A wyt ti defnyddio'r llun sydd ar Grynoddysg, erwair daith yn dweud? Ydw, mae'n debyg iawn i un o hynna, ydy. Gethai wneud yr un yn amser, fe fyna ddim yr un gweud. O, dim yr un un, na. Ond mae'r un Cris. Mae'n lun da, mae'n lun da. A os na, gan bod ni sôn am Grynoddysg te, wyt ti'n meddwl i recordio to yn fian, falle? Wel, dim byd yn fian, na, achos mae'n rhaid i fi nôl i gannu ddechrau, achos mae'r blwyddyn yma wedi bod yn flwyddyn rhyfedd iawn i bawb yn dydi, chybod, dim ond noson lawen, ydw i wedi cannu a recordio ers mis Mawrth. Felly, mae'n anodd i fynd i gannu, ddweud y gwir, efo os nagos dim byd yn dofynu, achos o'n i yn licio cannu allan ar y ceia, chybod, am ymarfer cyn cyngerdd, ond dwi'n dal i wneud yn bach yn de, chybod, ond ddim gwaith rhywun peth. Pan os ddim byd yn dofynu, a bydd na ddim byd beryg iawn, tan ha nesaf chwaith fel mae pethau mynd. Ond, gen i weld fel pethau mynd. Efo recordio, sy'n ni yn hoffi wneud un CD bach arall cyn bod fi'n gorffen. Ond mae gen i gwaith dysgu cynnion gyntaf, gen i weld. Ni, wrthwn i mlaen i hwnnw te, ond mae'r llyfr ar gael nawr, beth mae fe yn y siopau ar un o bryd, yn diwedd? Ydy. Dwi wedi bod efo rown dipyn o siopau lleol i Lambry Mair fan un, mae o'n dyffryn dyfu. A dros y mynydd draw ymlaen Idloes. A mae wedi dechrau pethau mynd o dda iawn, gyfes i'n ôl i un siop ddoi, ond wedi gwerthu allan mewn diwrnod y bat gyntaf, felly mae'n mynd, a mae o'n y siopau Cymraeg dros Gymru erbyn hyn a fyd. Felly gobeithio fi fydd bobl yn mwynhau a beth bynnag. Wel, fi siŵr gan nhw, ewch allan, os ydych chi'n chwilio am reidolig i rwy'n leni, i chi hyd yn oed prydwch e. Dwi'n mynd i ddarllen e fwy manwl, fi wedi bod yn mynd o un penod y llall, ond fi edrych mlaen i cael amser, falle, yn ystod y misoedd nesaf yma i ddarllen ei gyd. Gwasg y lolfa a'r pris, mae'n fargen y gweud i gwir, hwnna'n bown o'r beth da, achos Cardi sy'n gweud ni. 12,99 yw i bris y beth, mae fe'n twmpus iawn fel o'n i'n gweud. Da iawn ti, Aled. Prynwch chi'n Geraint hefyd, dwi wedi darllen un ti Geraint hefyd dros y misoedd diwethaf yma hefyd, a mae hwnnw werth i darllen hefyd, so hysbys un Geraint hefyd. Na fe, a mae'r un i Jep nawr. Pob hwyl, Aled, gyda'r llyfr ty beth, ac mae'n bleser cael dy gwmni di wedyn bob na hyn. Ti'n ffrind y rhaglen gyda ni ar nos Fercher yn aml iawn, a fi hoffi dal i fyny dy ti, a ni wastad yn cael sport ty beth. A fi gobeithio blwyddyn nesaf wir gawn ni gwrdd fel ni'n neud bob blwyddyn, fi gwrdd y ti mewn sawl man, ond un lle wi wastad edrych lan i gwrdd y ti yw lan ar yr uwch ystafell na'n edrych lawr ar y llwyfan cnifo, beth, felly gobeithio blwyddyn nesaf, beth fyddwn ni'n ôl ar waith y sioe. Wir, gobeithio, achos dwi wedi colli hwnna lenni fawr hefyd, achos mae'n un o uchafbwyntiau'r flwyddyn i fi hefyd bod yn canu yn y sioe fanna. A mae'n uchafbwynt i'r llawer hefyd, y bobl sy'n mwynhau dod i weld y test a ddim mercher, a gobeithio gwni ddod nôl. Diolch yn fawr i ti, Geraint, am dy help heddiw hefyd, yn ni'n werthfawrogi yn fawr iawn bod ti dod ato ni i holi fi'n yn neis iawn, a ddim wedi holi di byd gas. Aled, mae'n bleser. Allai jyst dweud un peth hefyd, diolch o galon hefyd i'r lolfa am ei holl gwaith maen nhw wedi gwneud yn dweud roi at ei gilydd mor smart fel hyn. Diolch i Lefi, a diolch i Meinir sydd wedi bod yn helpu yn golygu. Mae wedi cael lot o waith hefyd, ac hefyd wrth gwrs i Carina sydd wedi bod yn helpu golygu adre yma hefyd. Dwi'n gwerthfawrogol dros ben bod nhw'n gallu gwneud ogystal. Wel, Aled, pob hwyl gyda'r llyfr fel o'n i'n gweud, a diolch, fi wedi mwynhau y sgwrs bach yma ar y soffa, a fi siŵr bod rhai o'r defyd yn dechrau mynd allan o'r cae ti ôl ti fyd. Mae'r hwrdd allan o fan o, look out. Aled, pob hwyl i ti, diolch yn fawr. Hwyl, ta-ra.